私はドローンズプラスでしか空撮。内山さんから人のドローンやってます。いろいろ山梨の滝巡りですね。ありがとうございます。Messing with my head again. You had your heart set